Ya conducí el ika segundo sesión del Diaton Consejo Local este día. Pero no hay pa siempre sila puede discutir sobre el assignment con el mga konsehales. Si quien encabeza con el tal komite na Consejo Local. Follow-up reports, Gino Franco Torres. Después del 3 horas regular sesión na Consejo este día, no hay pa siempre decidí el committee chairmanship na Consejo. Durante el sesión, niya decidí estos para man meeting y discutí closed door na committee hall na sanggunian por 35 minutos. Y después se vira otra vez na session hall y man adjourn enseguidas. No hay más quiere man cuento el mga konsehal si cosa sila ya discutí adentro del committee hall. Y ya deja lang sila con el vicealcalde para man cuento acerca el di ila desisyon. The council decided for a recess and to have a meeting with all the members to address the issue. So, kadotanya, ya pidigan sila additional one week to confer with each other. And in the meantime, they have appointed two members to go between for the negotiation. Tiene tres committee dol tapi kalau man trace out no. A committee on education, committee on agriculture, and the committee on trade and industry. Yeah, it's between Councilor Alabar and Councilor Gian Eding. Esperanza también otra semana na regular sesión para el final decisión del committee chairmanship na Consejo Local. Gino Franco Torres, E105.9 E-Media Mo FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.